camina panameño sin que te metan cuento. Trabaja todos los días para lograr tu sustento. No comas del cuento de la politiquería. Ya estamos cansados de tanta porquería. Pero no somos pendejos. Se sustentan, toma nota y haz tu lista de todos los sinvergüenzas, esos que se la pasan comprando conciencia, siempre desviando la atención de los problemas, y hay tanto sobresalto que la cosa da pena. Sin rumbo, la improvisación es palpable, y lo triste es que el gobierno es irrevocable. ¿What? Pero no somos pendejos. Y altas comisiones solo hablan de negocios de millones y millones. Perdón, no sabíamos quién era la vitola. Y sigue creciendo el desempleo en Changuinola. Nos cobran un impuesto para enterrar los cables, y los casinos, pobrecitos, reciben trato amable. El pueblo cuando vote tomará su represalia, y algunos quedarán de vacaciones en Italia. A pesar de los problemas, el gobierno desenfoca. Le preocupan las encuestas donde saca mala nota. Cuando al vice le montaron su gran campaña sucia, brincó Salo y dijo, no contamos con mi astucia. Pero no somos pendejos y no vamos a despertar. Oe, oe, no vamos a despertar. Aspatan los problemas para seguir adelante, y te dicen, no le creas a un drogadicto maleante. El país es un relajo donde manda el dinero, y si no, pregúntenle a mis panas del bebedero. Me critican porque dicen que solo hablo de lo malo, pero lo bueno ya lo sé gracias a los jingles de Salo. Tengo derecho a expresar libremente que pienso, pues pago sus salarios cuando pago mis impuestos. Parecen chiquillos peleándose un juguete, menos mal que Monseñor les dio cafa y puñete. Escuchen al pueblo, no desatiendan la crítica. Juro ante notario, no hablaré más de política. Pero no somos pendejos. Publicidad oficial, mientras siguen los problemas en el seguro social. La canasta sube y sube, y la gente ya está harta. Hay violencia en el barrio y no hay arroz en la comarca. No te quejes, panameño, que ahora hay grado de inversión y el producto interno bruto más alto de la región. Lo dice el New York Times, deja ya de estar llorando, traga grueso y trabaja, que el país está volando. Nosotros tenemos la última palabra, no nos quedemos mirando mientras todo se descalabra. Promovamos movimiento por la decencia nacional mientras nos sacan el dedo desde la sangre nacional. Ábrela.